Nalerato Cavalli celete alle fassi Caseva le fosse cavo parali di hoshi Cavalli si soncio samurena Gallo galerato Na rakisilo mpona ke thabile ke lerato masomepedi nne a metsotso go itšwela fela go irikela ke a bosenyane maagešong bjale ka ke ke bontšhitše nnete gona gore moroka o gona ka meagong ya gašo majwe madume ya kgotsošiaotlhe a tšeeo gapetše batheletše ba sekone FM ka ona a ke tamiše morota a ke thome ka go sepediša madume ke a tšiše mo go wena morota o mogolo ko go tame ke bue ke dumediše ka mafateng a matelele magoši ya gaborena seapara lethebo le legolo la nkwe ke a letama magagešo ke re dumelang mešate ka go fapana magoši ya gaborena ka moka ke a letamiša batheeletši ba bagolo ba SK madumeši ya go magagešo le re leboga le thekgo ye e lego gore le thekga radio ye ka mehla le ka matšatši re leboga thata magagešo ke bue gape ke tamiše mangaka baruti ba porofeta ke a le dumediša ka moka ga ke šie motho ke re dumelang bagešo moroto mogolo re na le balli ba rena fa le bona ke bue ke ba tamiše ke rata go ba lebogiša kudu ge ba kgonne go ka fihla fa a ke tsebiše batho morota gore go sasa ke tlabe ke le gona re bereka ka mo hlatlolanang ka mo gona mo gausu le radio ya rena ye ba ithietšang ya ka mehla le ka matšatši go sasa ke swaretše batho taelo ya maoto ge a opa ge a ruruga ge e le gore loto la gago wa lekwa gore o ka re le a hlaba o ka re le hlaba ke dinalete ke na le taelo ya gona go sasa ke tlabe ke thuša batho ba maoto batho ba e leng gore ba tla ba tshwenya ke stroke taelo ya gona ke ne le yona ke ne le taelo ngwe gape e leng gore e tlo thuša batho ba ba tshwenyang ke mafahla ke tlo ba apeela taelo ya gona ba tle ba enwe ba teko ba le gabotse kudu go ekwa o kare o no go hlolola ruri o a theka ke flu ya go gana go fola ke na le taelo ya gona e re bitša nnwele ye e leng gore o tlo enwa re tlhakantšhitše ke ditaelo tša go fapana ka gare tše di tlong go ba di thuša batho ke swere le taelo ya ba le ba di-business ge o te tseba gore o na le business ya gago ga e tsamaye ka tsela ye e leng gore o gopotse gore e sepele ka yona business e nyaka ditaelo o ka se rane business ka lesehle gobane go thoma o e ba letšwelopele ba bangwe ba dira tša gago ba thoma go kgopišega and then ba thoma go bofa ka mokgwa ba ka kgonang ka gona ke na le taelo ya business ya go hlapa ke na le taelo ya business ya go futha ke na le taelo ya business ye e leng gore motho a ka e berekiša go tshumelela ka mogae ke na le taelo ya business ye e leng gore ge e le gore wa bona gore mo o ka ra go sa tlala ka mokgwa ke nyakang o a gaša ka yona and then dilo di a bulega di a ba gabotse ke ba swaretše taelo ye e leng gore morota gantši re e berekiša ka lebaka la gore ge batho ba go bolela gampe so o ne e tshuma dipolelo tše dimpe di a fela ge e le gore ba thibile ditsela tša gago ba go pšhatlela mabotlelo mo distrateng e tlo go thuša kudu go bula meleko le mokgwa wa tše batho ba go tshumelelang tšona ba nyakang go no bona o wela ke mokgwa wa gore o bolelwa gampe dibati di no go wela taelo ya business e bereka kudu le go motho e leng gore gantši ba motswalletše gore a se ka bereka o kry le gore no ngwana o tsene sekolo ka mogae ga a nyaka mmereko wa pala ebile o a tšofala ke na le yona taelo normally re mo prescribela yona taelo ya business
gore mahlatse ya gage a tle go yena ka maatla a kgone go kry-a mmereko ka gore go ne ba bangwe ba berekiša ditaelo tša business tša go hlapa tša mahlatse a dinape di ba berekela. So ke na le ditaelo tše ke di swaretšeng batho tše pedi, e one re bitša VIP, ke taelo e leng gore morota yeo o ne o tlaola ka yona fela le wena o tla no bona gore mo tseleng go sepela batho ba tla go latelela, wa bona ba go baka ba go boa wa boa tipotšišo gore kganthe molato ke eng, kganthe bothata bo gona. Taelo o hlapileng ka yona e tloga e tliša batho, e tloga e tliša dimpho tša gago, e go ria gore o thome go bona ke batho, e thuša batho ba le no kereng ba sa dumedišiwe, o no makala batho ba go feta mo. Batho ba swanetše ba tsebe morota gore mo bophelong go kgonagala gore ba go bereke ka mokgwa wa gore o kry-e le gore o no re go sepela so o kry-e o sa bone ke motho, kore batho ba no go feta ba no go hloya ba sa tse gore ba go hloetšeng. VIP ke taelo e leng gore normally ke fa banna ba e leng gore ke a tseba gore ka gare ga malapa bona ba tikemišeditše go se lobe mebereko, ba tikemišeditše go nyaka go bona ba godiša bana. VIP ditlamorago tša gona morota ko go no re ge o e berekišitše nyaka monna go te tshwara, because kore like e go tlišetša mahlatse ka bontšhi, e ka ba basadi ba bantšhi, e ka ba banna ba bantšhi, wena santse o tsebe seo se nyakang, santse o tsebe gore a ke nyake banna ke nyaka mmereko, kore e go ria gore o bone ke motho mang le mang, and e go ria gore dimpho tša gago di tle, e go batametša kgausi le mahlatse a badimo ba geno ba go swaretšeng ona. Ke ile ka bolela moragong ka re badimo a se batho ba babe, batho ba bangwe ba bolela ko go phasa, ba bolela le badimo ba gabo bona, ba tšea gore badimo ba ba swaretše mahlatse ba gana ka ona, gante badimo ba botse. Bothata ko gore batho re apešitšwe maswiswi, re sepediša le meriti e sa nyakegeng mo mebeleng ya rena. So taelo ya mahlatse so ge o hlapile ka yona morota o tlo no boa ke batho wa kry-a go kgatlha ke batho, wena santse o tsebe ntho o e nyakang. A ke fe motho taelo gore a ye go tsamaya a dula le basadi ba lefase le ka moka, o santse o dule le mosadi wa gago, and then taelo e ke ya mahlatse ya gore tše e leng gore o a di lakatsa gore o rata go ba le tšona mo bophelong di tle go wena, o berekele bana, o godiše lapa ka gae. Jwale ke no rela gore batho ba bantši ba seke ba makala ge batho ba go dumediša thaba le bona, mara le seke la thaba gore le nape le ye ka leratong taelo, gobane mmereko yona ke gore e tliša dimpho tše ka moka tše e leng gore be ba di thibile, if e sa le ba di thiba from 1980 something, e ya go di bula ka moka ka nako one di tliše go wena. That's why re bitša VIP, a e hlape ka mang le mang. VIP a e hlape ka mang le mang, hlapa ka bomorota gore ge ba le mo ge ba bolela bomorota ba kwana, e hlapa ka le mašheleng a yona go nyako hlapa ka yona morota a go dingwana gobane ya tura, ya tura, e ne le dihlare tše bogale ka mogare, swere bo mohlome ka hlaiwe, taelo nngwe phisinyane nngwe nnyane fela, o no makala ba go botša ka 100,000, e tseba tšhelete kudu, e tseba tšhelete thata. Go ne ditaelo tša mahlatse tša go tseba tšhelete, go ne ditaelo tša mahlatse tša go tseba go bula gore business ya gago e bonale, go ne taelo tša mahlatse tše e leng gore morota di tlo go thuša. Nna ke rata go riela motho taelo e leng gore a ene ditlamorago tša gore ba hlaba ba dirang, no, ke rata go riela motho taelo gore a hlape ka yona lelo tša gage di bulege. Badimo ba re ge ba mo lebelela ba bone ngwana bona, badimo ba re ge ba mo lebelela ka mogare re e tšhela phekongwe ba e bitša gore ke mogaogelo, kore motho ga go bona go kwele bohloko. And then le wena santse o te tshwara gabotse, and then e kgone go thuša batho. So e gona taelo eo normally ke e swara ka bo December fela morota, cause mašheleng a gona go e reka e tloga e le godimonyana. Ke no kwešiša gore gantši ge ke e berekiša ke tseba gore batho ba e leng gore ba e nyaka gantši, ba e leng gore ke ba thuša ka yona, ke batho ba e leng gore gantši ba e kgona go e kry-a ka December fela. E nape e tura kudu, ke 1.5, no hlapa ka yona le bana ka mogae le mosadi ka mogae, kwa ba bose ka mogae, and e tloga e thuša kudu ka go aga ka gare ga lapa. E ne le kago, and e kgona go fa motho dikgopolo tše di kaone, e kgona go fa motho dikgopolo tše di kaone, and e thuša le motho go lebala se e leng gore mo gongwe o ile a dirwa sona se sempe. And then go hlapa ka yona e kgona go go bušetša boweneng, o kry o thoma go ba le moya ola wa go bereka. Ya nako ngwe o kry ile gore morota ka mogae o motho wa go bereka, o no makala o lapile a o tsebe gore o lapiša ke eng. No, re go fa taelo ra go futhiša ka yona, ra bua ra go fa ra re ye o no tlola ka yona le bana ka mogae le mosadi, le tlo no bona le rata ke batho ba agelwane ba etla ba dula le lena ba enwa ditee le lena go le bose, bagwera ba gago ba etla. Gape mo bophelong morota
ke ile ka re tšatši le lengwe go nyakang ke re no tla re bolele ka mogwera ge re bolela ka mogwera re bolela ka motho o bohlokwa seng bagwera ba ba go no tsama ba thuba malapa batho bagwera ba ba go no tsama ba roga batho ba go no tsama ba seba ka batho ba no tsama ba dirang ba wa se bagwera ba nnete bao ge re bolela ka mogwera re bolela ka motho e leng gore morota go ne mathata o tlo shera le ena ge o ne matshwenyego o tlo shera le ena ge mogwera a bereka morota o tlo go tšea go iša mmerekong motho a ka se boifeng go go botša nnete gore mona mo a o dire tsona yes ya ke mogwera wa nnete oo ke na le taelo ye e leng gore ke e fa mogwera ge a nyaka go thuša mogwera gage ga a bona mogwera gage a thomile go tswa tseleng ke ne taelo e leng gore mogwera ga a hlapile ka yona a bolela le wena gobane batho ba bangwe ba ba berekile gore di-family tša bona ge ba bolela le bona ba seke ba ba thietša ge mmaga a bolela le yena a se ka mo thietša ge tata ga a bolela le yena a se ka mo thietša ge abuti a bolela le yena a se ka mo thietša re na le taelo ye re e bitšang gore ke ya bagwera ya kwano ye re e bitšang gore leina la yona ke tšwelopele so gantši ge o itšere taelo morota wa nowa mo go neng le noka wa hlapa gona ka yona e noša e nyake o e hlakantšhele ditaelo tše dingwe and then o makala bogwera bola ba gago le mogwera wa gago bo boelana bo e ba gabotse mogwera o hlokwa kudu morota mo bophelong gobane ka lehu mogwera wa nyakega ka lenyalo programmeng mogwera o swanetše go ba gona ka modiro mo botse wa diphaso mo go neng program mogwera o swanetše go ba gona go ka ba go gompe ka gare ga lapa mogwera moagišane ba swanetše ba be gona so batho ba gantši ba nyakega mo programming o swantse o tsebe gore mo bophelong ba gago ba bohlokwa o ka senyale mogwera go a se gona o nkwešiša o ka se rie modiro mo botse ka gae mo go tlo memiwang batho mogwera a se gona le mohlang modimo wa go gopotše mogwera ke yena a swanetšeng go tla gore botša ka wena so ge re tla mo tabeng ya bagwera a se bagwera ka moka ba e leng gore a bane maele a makaone re bo moremi re le so ka lebaka la kago ya bagwera ba rena ntate morota so re no leboga re bagwera ba rena modimo o sa ba file mahlatse le mahlogonono le gore ge e le gore moroka o tswa tseleng ba kgone go hloka poifo ya go botša moroka gore moroka ye o e riang ga e diriwe ene ka maatla le go phetha ditaelo re thuša ke gore ge ba re botša re sa kwa jwale batswadi ke rata gore morota ba swanetše ba tsebe gore ditaelo di gona nako nngwe ka mogare ga lapa o no kry-a go no ba moyo mongwe wa go se kwane moyo mongwe wa leswiswi moyo mongwe wa diphapano mara a le tsebe gore di tswa kae gantši dilo tše di dira ke lebaka la gore go ne le moyo o fokang re na le ditaelo tša gona morota batho ba ka tla go sasa ka ba fa tšona dilo tša bona di a loka and then di a ba gabotse so ke tšonya ka ditaelo morota ke lebeletše gore batho ba sokola go fihla kae so ba le ba tshwenyang ke bolwetši ba go wa taelo ya gona e gona ba le ba tshwenyang ke stroke ke tswa go tšea taelo ya gona ya go nwa stroke re go fa taelo ya gona ya go nwa ra go fa taelo ya gona ya go thoba mmele ra go fa taelo ya gona e morota e leng gore fela o e orela re a go thuša and then ge re bona gore condition ya gago a e right gore re ka go fa ditaelo wa go di berekiša gae tša rena tša setšo di jalo ge e le gore o ne mathata a mantši a e leng gore wa bona re a loke ka pela re kgona go botša gore bona tšea ditaelo tše o di berekiše 14 days o sa eme o di berekiša ka mehla le ka matšatši ye e leng gore e bela batho boima ke ye o mo fa taelo ba re ga e nyake sepe se ka hlapa ka yona ka sepe hlapa o tipule metsi morota a se mang le mang a ratang that's why ke rile taelo ya gore ge re ya go tšhela ka gare ga gore taelo tše di se ka ganana le sepe ya ka lebaka la gore morota o tla makala wa le motho a sa hlape a lapišitše ko go hlapa wa hlapa wa tšholla wa pula wa hlapa wa tšholla wa pula ke mmereko mongwe mogolo kudu motho o feleletše e le gore a sa berekiša ditaelo ka lebaka la ka mokgwa e leng gore o bereka ka gona ga a berekiša ditaelo jwale nna tše tša ka go hlapa ka sepe o nontšha taelo wa e fakela ka mola ka lebaka la gore sesepe se dirilwe ka dihlare tša setšo so ke ne nnete gore ditaelo tše di ka se gane dihlare tša setšo tše di leng ka mola gare ga sepe ene maatla a ditaelo tše e leng gore gone jwale ke na le tšona ke ne nnete gore sepe sela se ka se fetše ditaelo tše maatla jwale that's why ke re a gona bothata ge motho e le gore o nyaka gore a tšee taelo frugo ga bona gore ke latetšwe ano tšhela ka mola a hlape then ge o bona o ne nako morota tšea taelo o futhe ka yona o hlape ka yona
o tlo bona gore dilo tša gago di a loka o bona Yeah. sefuthu morota Yeah. sefuthu se thuša kudu ka lebaka la gore go tsena sefuthu ge o le ka mogare ga sefuthu dithokolosi maswiswi mapheko dipolelo tše dimpe madimabe ditshotlego ditlaišego godimo ga bophelo ba gago ge o ntse o futha taelo ye e thoma go berekana le wena mo mmeleng and then e ya tsenelela ge o ya go hlapa kudumela yela o tswang ka yona ka gare ga sefuthu then dilo tša gago di apoga gobane motho ga a fetša go tsena sefuthu a ya go hlapa ga a fetša o te kwa bethela ke moya o mongwe wa phapano ya nako la tsena sefuthu le ga tsene sefuthu so that's why gantši nna ke rata gore batho ba futhe pele ka taelo ye e leng gore ke ya meleko e gahlane taelo ela e lwe le dilo tše di leng mo mmeleng wa gago Yeah. then ka morago e be gona ke riang ke ntšhang taelo go ya le ka bolwetši go ya le ka gore o nyaka taelo ya business o nyaka mahlatse a mmereko o nyaka mahlatse ya go no re badimo ba geno ba no go bona and then re go direletse ka moka dilo tša gago di loke di be gabotse so ditaelo di gona morota ba ba di nyakang batle ba di kry-e fela ba le ba tswang makgweng ba seke ba lebala tabela ke ba boditšeng gore ge le tswa makgweng ditaelo tše ke lefileng ge di lefile mahlatse le seke la lebala batswadi ba lena seke la lebala bo malome ya lena seke la lebala bo rakgadi ya lena felang le re ge le swere bonnyane le ba fa se sengwe Broka ya wa tsa wang gopotse jwala taelo ya ema taelo ya tšhilafala taelo go diregang taelo e ya tšhilafala ge kore e tšhilafatša ke taba ge go e tla mabakeng a go swana le a ya ke go fa taelo morota ke re taelo e monna gešo ke ya go hlapa ya meleko e nyaka kilelo ya matšatši ya mararo ge o se ka gare ga lenyalo wena o tšea taelo e wa go tsenela tša boiketlo le lebo go tloga go lebo wa go mpho go tloga go mpho o ya go masesi go tloga go masesi o ya go mammang taelo a inyake dilo tša go swana le tšeo ge re go file taelo morota o ne le mathata o ka se palele ko go tšea 3 to 4 days o ilela ditaelo tša gago gore di bule se e leng gore o wa senyaka se fihle go wena wa ikwešiša so le ge o le ka gare ga lenyalo morota o ka se palele ko go tšea 3 days nete fela o hlapa o phetha ditaelo e le ge le tlabe le nyaka se sengwe gore ka gare ga lenyalo la lena then o lebelela gape ditaelo le tšona morota di nyaka nako ya gore di tsene ka mogare ga lapa di searche pleke ka bo tšona and then di tinyakele madulo di dule gabotse gore di kgone go tikemišetša go lwa le dilo tše di leng ka mogare ga lapa ke ile ka bolela ntongwe ka re motse o kgone o bereka ba ka gare ga lapa ba gane go hlapa ba gane go phetha ditaelo ka morago ba le ba ganneng go phetha ditaelo le go hlapa ba bue ba ra re robale and then ba re bothata bo ka mo motseng bothata a se mose go ya go lebelela ke bona a ke re bona ba ganne re tloša dithokolosi mebeleng ya bona and ba dutše le tsona ka mogare ga lapa so ba bakela lapa le bothata gore ditaelo tše di leng ka mo di lwe le dilo tše di leng mo motseng di be di bue di tle di lwe le dilo tše di leng mo mebeleng ya bona then ge di lwa le dilo tše di leng mo mebeleng ya bona ba thoma ba re ka mogare ga lapa re robale he ka mogare ga lapa re a tlaišega he ka mogare ga lapa re gahlana le mathata a ileng bothata bo bogolo ke gore batho ba swanetše ba tsebe morota gore mo bophelong motho o swanetše go tekemakemela motho o swanetše gore ge e le gore lapa la gabo le ya berekwa yena gore ga ke dumelelane le seo a go be le se seng se a se dirang moroka taelo e ya le go na le go feletša ba re motho o dumela godimo ga selo nna ge gone bja le nna ke sa dumele godimo ga dihlare ge ba ka mpha tsona ka nora a re bone gore ka nnete ba reše di ka no feletša di sa bereke ka baka la tumelo ya ka goba ka baka la gore le gale di bereka di tlo no bereka morota nna taelo jaaka di bereka o dumela o sa dumele ge o sa tshepeng ka no go fa ya mala gone uale ka no gore lepolana ra bona gore monna morota dumela re ka se go bereke re dumela re bone tumelo ga o tlo bona morota wa tla kry-a o ketima o ya ka mola goba ke swere ye nngwe shi morota ya ba nna ge o sa dumele nka no go tšhelela ka gare ga mageu gone uale o tla bona lenane go le ka sefele ke tloa ke cheke ke re ke gopelo tšhaiša gape ye morota ye ke dipoi ye tswa kgole morota ye no morota
moruta mara ke re santse re bolele nnete ke nnete moroka ya gona motlhare o mongwe moruta re o bitsa lelepolana ba re ke motlhapametsi o kry-agala ka kua kiane ge o ka gannyane fela moruta half ya teaspoon wa enwa a go kgonagale gore o se ka bola ke mala a go kgonagale moruta go ne motlhare o mongwe ba re ke sephafošang ka go noša ona moruta o ka se bo bone boroko o tlo re ke ya bobitša o tlo nogana jale tšeo ke tše ke go bontšhang gore moruta ge taelo e bereka e a bereka wa dumela ga o dumele moruta taelo ge e ne maatla e ne maatla ene ge taelo e se ne maatla a e ne maatla moruta o tlo no bola ke go dumela mara wa kry-e le gore no e ya gana so ditaelo tše moruta ke nyaka taelo tša go bereka ka kgang a ke nyake taelo ya gore e bereke ge nna ke dumele ke nyaka taelo ya go bereka ka kgang nna moruta wa bona le yona ya banna e ke e dirile ka re taelong ke kwe ei ya no ke tlatsela ke nna a o kwe ke re o mollo mongwe a nyaka go kwa ka tla le banna ba moge ba nyaka go tutsa nka ba fa di-teaspoon go sasa ba ba five fela ba notlaka ba fa di-teaspoon ge ba ya gae ba tlatla ba bua morediong ba go botsa moro yona e nyaka o le make sure le nna a ke sa e nyaka morota le mongwana o ya e thuša kudu ba le e leng gore go tloga go pala tsho ya mo a di bue gabotse morotane ya a re tsene tabeng ya balli ba rena ka mo morota ya le kae koko ditaelo še di le tlile o fola lekgono ya wa ditaelo tsona di gona koko le tlile o fola ke tse koko kwa ga mang motshoša ya re ne koko wa ga motshoša mo morota ya re tsene ditabeng re ko gore koko yena o reng koko wa lla le tswa kae ke tse koko ke tswa Tafolokopo koko tswa ka Tafolokopo ya koko o ne mathata morota magolo kudu o rile ga bolela gore o hloka thušo ka bona go moswanetše gore radio e mo thuše ya go koko tabakgolo ye e leng gore e tlogile e nkgwatha kudu ya mathomo ke ya lenyalo la gage ke tlogile ke bolela le yena mosagare koko ka be ka feleletša ke mofa maele gore koko wa bona seemo ka mokgo seemeng ka gona o ne mathata mantši ka gona go tla ba kaone ge o ka tla radiong wa tla wa hlalosa mathata a gago ke kwešiša gore radio e thietša ke batho ba bagolo ba e leng gore ba ka re fa kago ba re fa maele mola le mola gobane taba tša koko tše e leng gore di gona le kgono morota ento e nkgatlhang ke gore di na le kago ye ntšhi kudu ebile di ne le maele kudu tabeng ya setšo ke rile ge ke dutše fase le koko koko a ntlhalosetša gore o ne le bothata ka gare ga taba ya lenyalo la gage koko lenyalo la gage ga se la sepela gabotse ge re tla temaneng ye koko go ile ga a swanetše go nyalwa o ka e hlalosa koko ke ile ge ke tshwantse o nyalwa re tshwantse o hlaba mokgekolo matsala ke o tswa Pietersburg a tla ka mogae a ga morwaga mmotsa morare ke nyaka go nyala mokgekolo a re ko ga rena kwa gae kwa Pietersburg ke ko kgole o ka se kwa kgona ditshenyegelo tsa gore ditšhelete tsa go direla monyanya kwa gae wena monyanyo mo gaeno ga bo mosadi a o dirwe o mo hlabitse kgomo eo ke ga Maditsela wa gago Maditsela a gona ke monna wa ko ga Magopa ke ba ga Magopa monyanya gago o yo felle ga Magopa mosadi wa gago ga tloga ka mohlobolo ka mogabo a ya a o role ga Magopa o iwo ko ke moka ka gore kwa ga ka ke ko kgole solanka nna ke ititse ke tla re ge ke fihla ka begela le badimo gae ka nnete re dirile ka ona mokgoo bjale re dirileng ka mokgoo nna ke a makala motswa ka so bana ba ka ga ba nyale ga ba nyadiwe
ba tswile ka moka ka mongae ga gona moto ba ikagetse metse ba ituletse le ngwana o le mo tee ga gona ka moraka o a dula le nna ke setse ke nnotši ebile le nna ngwaga ona o kgwedi tsona tse go thoma kgwedi tse tsa go feta ke tswile le nna ebile ke latetse ngwana o mongwe wa bofetšane ke ko ga gage o ile thuding ke ile thuding ka e se ka bo go rata o nne ke nana e ka molapeng neng a na le nna koo gomme re lwa ka moo gae kuku le na le bana ba bakae yo modimo la mathomo nna tloga mpile ne ke na le 9 ya bana ya le 4 e robetse ya go setse ba bakae ba bahlano ee go setse 5 ke masogana makae ke kgarebetse kae masogana ne ntse ke a tšhotilele ke belege masogana a mabedi la mathomo wa mathomo ke lesogana a gatle ka belega bannyana ka mo morago ga sogana leo ile ge ke ba le bannyana ba i4 ke ge ke tlo belega wa mošimanyana wa ge ke tšhino mmelega tata ga a kgantsha ka kudu ene manyala wa rena ke sa di tshware gabotse o ka re ke a di fetanyana manyala o a rena mo a fedileng gona ge ba ilago bana ba ka nne ke ba belega ga gona ngwano ba eso ba mothile leina gore ba ya ba bo monnaka ba ba thile maina ya wa tseba nna Moruta ne ntate Moruta nto e leng gore e nkwisha bohloko ke ye bana ba koko ba tlo sokola lebaka ile le bana ba koko ba tlo sokola ka lebaka la gore Moruta ke ne nneta re botate le bokuku wa gae ba nthieleditše le ba ga magopa ba nthieleditše lenyalo Moruta le ka sie ka lapeng la mosepediši goba mmaditsela koko ke ngwetši o ngwetši ya ga mang koko a motshosa wa mothoša mara o tswa go nyalla ga magopa gape ba ga mothoša le ba ga magopa a ba tsenelane ebile a se bo motswala ebile a se bo kgazi ebile ke ra gore a se borangwane borramogolo bo malome a se bo selo ke be ke sa itheditše moroka go ya gona mo go tlonya go botšiša gore gane bana polokwane go tloga tafelkopo go ya polokwane e tloga eno ba kae banna gape Moruta mmatswale ge e le gore mo gongwe ba sa dumele o koko nke ba no mmotse a re mokgekolo wa modimo wena ena a ke go dumele go ne le batho ba ba nyakegang ba bagolo ba go swana le bo malome ba go swana le bo rakgadi ba maleba yeah. O ka senya le malome ya go a se gona o ka senya le rakgadi ya go a se gona o ka senya le bagalabe ba kgoro ba botate ba se gona o ka senya le ba ga bomme ba se gona potšišo ke gore ka lenyalo la koko ge ba re malome ga a tliše a tle a lae ngwana ebile a tle a tliše jwala ba malome ka lapeng le koko a nyaletšeng ka lona la ga magopa malome ya mogala ba gage be e le mang nna a tsena malo a tsena rakgadi e le gore mara lenyalo la gago koko le ba boditše ba bo mogala wa gago ke re ntle le mmatswale mokgekolo na le gona mokgekolo ke ena a tlileng a di atlola gore a iturupe mapele koko o tlile ka tšatši le go sa beakanyo ka tšatši la lenyalo la mokete o mogologolo o le o dirileng o be ya le kae wa se gona o tsalane o bolela ka ona moko gore a go ketekwe a boela morago wa bona ge go berekegile so Moruta ke ne nneta gore bana ba koko ba swantše ba nyake tsela ya mathomo ya gore koko o tswa jwang
magorong a ga Magopa ba mmušetše ba gabo Mokgalabe ba tle ba tšea mohlobolo le pudi ya leseka semmušo le tšhima ba iše kua ga motshoša mo koko a nyaletšong gona mo e leng gore o swantše a ye gona bogadi ba gage thwi ga gabo Mokgalabe wa gage ge e be dilo tše ka moka di direga koko nna ke dumo tseba gore nnete wena le Mokgalabe wa lena le be le sena mašeleng a go ka feletša le hira dikoloi mohlomong wa go iwa polokwane goba mohlomong ino ba taba go theeletša motswadi ka gore o boletše a ke re go le ngwana ge lena le dira modiro ga le itse gore le bona ba e tlhama bjang lena a ke re leno ukwa ge le nyadiwa mara koko gare ga kgoro ya ga Magopa ka moka ba dumelelane le re nyaka leseka la pudi ba re maka polane ya gore re tle re reke pudi eo re hlabele gona kwa gae bothata ke bo o ka se reke pudi la e hlabela gae o šetše o le bogadi gape wena o bogadi ga Magopa and then pudi e le yang go e hlaba go njwalelo e hlaba le re le ya kae gobane lenyalo la gago le ile ge le tloga bo o tlotše letsoku ina re be re le ka sesotho re tlemetse metwalo ke rela gona re letlola letsoku ka segageno bale letsoku la gago le tšwa go hlapelwa ka ga Magopa le tlhapetswe ka gaiso ga le tlhapelwe kwa bogadi o ngwetši ya ke re furugo ba re tšhaba letšatši e boela gae yo hlapa mara e gatišitše letsoku kae bogadi ba gage a kere jwale gona mola bogadi ba gago mola o tswang gona gone jwale ge re ya go nyaka pudi re ntšha leseka re ya go feta buang ka mola ga Magopa re santše re tle le tsela ya go ntšha ka mo ga Magopa o kgone go boela gae re go tšee gae re go iše mo go swanetšeng gona gape mo morota koko sa mathomo re santše re montšhe gore ke ngwetši ya ga Magopa ba ga Magopa ba amogetše le hlabile kgomo le ka kua ga Magopa tšatši le o nyala aowa ga Magopa go a hlabiwa sele ga nke re ga e hlaba le pudi a la e hlaba aowa no ge le se la hlaba tšeo go kare go tla ba bonolo mara fela dilo ka moka di phethetšwe ka moo jwala ba boreila ke o ra ko ga Magopa ba rile bjala fela morotanke re builele megala ya batho ba bagolo kudu gona mo tabeng ya lenyalo le then re tle re kgoneng go tswela pele re ko gore bona ba ka re eletša ka goreng godimo ga taba e ya koko ya mathomo ya lenyalo batheletše re hloka go ka lokolola koko fa batheletše what's king Squid FM dumela radio le gona gona le kae baruti ke rena bano re ka kwa go lena hle aowa ke kgotso man age rena thata jule ra kopana le bona ra ngwana ko ile a ria ka mogo a nyalla malapeng a batho ka matsatsi bana badimo ba ile ba bolela le bona ba botša gore kgomo ke masisi ya seselma ke ge e le gore jale rile ra go thoma mathomong ra go hlabiša Mokgalabe ka gago ra go tšea mosadi ka gago o ra ja monyanya mannete mokgekoloki go mo kaeta ga rena ko gore ga ba ya go inela ka la buswa monyanya o tšwe ka mo tafolokopo o ye ko go mmatswalagwe bana ba tlo phologa ka moka o ka re belenya go botšea sengwe moroka ya bekere koko wa mokwa ga bolela go ba go bulele pika tše ka mo kgone kwa go selo ya morota go nyaka ge a hlalosa o mmulelle o lebe le re koko a thome mathomong koko ga ye go thoma mathomong a ye go dira lenyalo la gagwe banna ba kua ba tloge ba bo monna ba tlega bo mosadi ba tle ba botse ba re tlo inela re tlo hlabiša mogakolo bana ba gage bona ba mothuša gone bwane ba tlo tswagara ka mathata ka moka ba reke kgomo tše pejo ba e tee ba hlabiše tata go bona le mma go bona monyanya o tloge kua ga bo Mokgalabe o tleta folokopo ba tšee mogakolo mo ka mohlobolo alright
o timetše ke nana ke re o išitše ke di-network re bone fa School FM radio le gona age hlabošang le ntšu gona ga lona taba tsa koko re a dikwa ee mosadi ya magadi ka mofubolo re na le lena ya mosadi ya magadi ka mofubolo ba fitlha ba re tlhabela pudi ke a leseka ke a tlo go boela morago ka lona sekale ge go se go le jwala a dire eng mohlomong go phošolola tše di ka bang di phošitšwe go tshwanetse go ya ga gabo ao bao re a diphošolola ba bo monna ba ye ba iše kgomo le pudi ke hlabiwe ba ke mofubolo ba mo itse bogadi ke diphošololo tseo ka kua ba tswang ka ntse ba tswang go nyalelwa ka ntse go ka dira eng mohlomongwe go gakantšha maemo go ba go lokiša dilo batho ba ke bone ga le bjale banna dilo tsela tsa kgale di a boa mofubolo o a bereka mosadi ya bogadi ka mofubolo ntle le mofubolo gona aowa o tlo no tlhaba re bolele mamokae o bolela le mmago kgadima molethong lebogile mamma taintintate thank you hei ya moroka ke tsore nka tšea wa babedi wa mafelelo ya o ka tšea wa mafelelo 071 333 magešong re hloka tlhahlo ya lena fa thuto ya lena e bohlokwa kudu maele ya lena a ka re thuša dumela re gone le kae re gona age tabe le nna ke a e tseba e mmangwana a ke o nyetša gabedi mmangwana a ke monyanya gago ba ile ba o riela mo mmago a ileng thuding gona malome a ke ba sena mosadi ga magolo a ya thuding malome a sepela le yena ba thuba motsolo wa ga mosita ke ba go mosita bona phošo ya bona ge mmangwana a tlo nyala ba rietse monyanya ga malleka ka mo koko a ileng thuding ka ntle monyanya o mo le o fedile mmangwane badimo ba motsogela maatla ba rena a re tsebe ga bonyetswe kgoma rena e ka seye ke ba ga malleka ba thoma monyanya ka buswa jalo o tse gore mohlobolo o tšwile ka mo e seng ka ntle a ke re mohlobolo o tswa ga bo monna o ya ga bo mosadi ya mohlobolo o arogile tsela o ile lapeng la batho mohlobolo o ile ka ga malleka ka mo koko a ileng thuding ka ntle mohlobolo ga wa ya ka ga mosita mohlobolo ga botse ntate morota ke molato mogolo ge mohlobolo ka tsene mo e leng gore go swanetse gore o tsene gona lenyalo ga se lona le tlo thoma ka buswa mangwana o thomile monyanya ka buswa ba thoma gape ba reka kgomo ye nngwe gape ba ria monyanya ka buswa ka motse ga koko bose gona re tlo dia diseila mo leruping la koko ke mokana jale ya ba gona mohlobolo tlang ga botse jale mo e leng gore tshwanetse gore o ye gona re bolele mamokae le ba le mahlako mo mogorane wa ga mokobake re lebogile thank you ya moroka ya batheeletši ba seke ba dula kgole le difounu re fela re ba bannyane re nyaka dikeletšo segabe rena se re kgomo ya mohlobolo wa e hlabe gabedi mohlobolo go o šaetšegile re o lokiša ka pudi jwale tabaši morota ya koko re santše re montšhe ka ga magopa alright ka mokgo ba founileng ke ba kwele gora re ba magopa santše ba rie jwala ba botše badimo ba le gore batho ba modimo ba gešo re amogetše ngwetši e seng ya rena mokgekolo mosolo mosoanyetšeng ka tšatši le leso a se ngwetši ya rena o nyaletše ka lapeng le lerong badimo sehlong le molebeletše re mmušetša morago ga gabo kua ga gabo ba die jwala ba go amogela o koko gomme koko ba rwa ba gage ba sepele ba ye ga gabo tate sebelega bona e le mogalabe wa koko ba ye ga gabo tate thwi polokwane ba ye go fihla polokwane ba ye go nyaka ditshwanelo tše di nyakegang tša go swana le pudi le kgomo ge e le gore e tlo nyakega gape ke nyaka gore ba theeletše gona mo tabeng ya gore mohlobolo a go hlabe kgomo gabedi ba tsene ba tle ba tsene ke setšo sa segagabo rena mo gongwe re ya ithuta and then ba bagolo ba re fa maele
go swanetse gore go tswe kgomo ya go nyala koko ga ga bo tate kudu ebile ka re a seng ka batla ba seng gomme go be go tswe le tšhelete ya magadi ga ga bo tate go tswe matswela a go tswa ga malome ge e le gore malome o robetse go tla ba morwa malome a ntšhang matswela go felegetša dikgomo tša ge tate a nyala ba le baku ba tle ga bokoko ba tle ba kry-e ngwetši semmušo ngwetši e tle e kgone go tloga e buele morago lenyalo le ye go ba kae le ye go ba kua ga ga botate tše e leng gore ke tša lenyalo di a nyakega batho ba maswanedi ba be gona di tswe ka mo ga bokoko bale ke nyaka gore go ba thieletši ba ba thieleditšeng bokoko a rena ba go tseba setšo mangaka a bo rena go tseba setšo ke nyaka gore ba re botse gore tabeng ya mohlobolo wa go se hlabe wa kgomo ye sa hlabeng gabedi ya mohlobolo gantši ge mohlobolo o phošagetše re o phošolola ka pudi godimo ga taba ya go swana le ye ya koko re swanetše re direng gobane koko yena ga magopa ba ga magopa ba ka se lokele ke selo ba tlo gahlana le mathata gobane ba ne le ngwetši ye e seng ya gabo bona so koko ke kwešiša gore gongwe le re santse re ye dilo gabotse dilo di kgone go tsamaya gabotse ka thelelo ka mokgo badimo ba nyakang re mo tsentšhe badimong ba bogadi ba gage gore bana ba gage ba tla ba kgone go reelelwa maina ka re gongwe le bana ba ge ba ka tipitša ka magopa badimo ba ka se makale gobane ba tsebe gore ba nyetše koko ba ga kae ba ga magopa so magadi a go nyala koko a tswile pelekeng e rong so gongwe le ke nyako tseba rena taba ge e le so ka segaga bo rena re hlaba kgomo gape go ba re ya go a phošolola ka pudi na mola go thwe mohlobolo ga o tswe gabedi kore ba re fe maele batho ba bagolo kua gae radio e ke ya go thuša kudu ge re tla tabeng tša go swana le tše a re e bontšhaneng Scoot FM dumela le kae ke rena bana re gona ntate moremi le ntate morota thobela nna maele a ka ke gore ba ka se hlabe kgomo gape ba ka hlaba pudi ba tsebiša badimo ka kwa ga magopa le bona ba tleme lenyalo le ka sebe gona ka baka la gore ba santse ba dire jwala ba phuphuti ba kgopele badimo gore ngwetši e bese ya rena o nyaletse ka moka phošo ke nka a boela thome pudi le kgomo di tsopolokwane kua gona di sa hlokega kua polokwane le rialo sa hlokega ke moka ka mo lapeng a ba ka hlaba kgomo gape ba hlabe pudi ba phuphuti ba dire jwala ke moka di kgone go sepela gabotse re bolele mama kae le bolela le Irene lebogile Irene thank you 071-333-255 ba re ka mola gabo mme a go hlabiwe pudi eupša kgomo le pudi di tšwa polokwane dumela le kae re gona le gona age nna maele ke a ba fa ngwana ke gore ba thome yulo mathomong ka moka go tswe kgomo le pudi ko abo monna ke abo mosadi ba re mohlobolo a utswe gabedi le reng ka seo mohlobolo o ulo tswa ka baka la gore mohlobolo ko abo monna wa ya abo monna wa ya selo jalo o ile thoko go swana le ge mohlobolo o hulo ya lapeng le lešile ba sa tsebe gore a se ka bomonyanyeng jalo bothata ke gore bana ba tlo ba le bothata jwa gore ka moso ba tlo nyaka kgomo letšatši le ba ka nyala mahlaba kgomo ba tlo wa lenyala la mmago lena pele a se a nyala kua polokwana a ba tsebe a nyetše o nyaka mpotsa gore taba ye o e swantšhela ga gone bjale ke go kolota mohlomphegi ka mmisano more o wane go na le gore ke ngwa le thuka teatere ya go motho morong ga ka patela a wa patela sentse ba thobedilo start ba tloge ba ka mo mosadi gana jalo ka mo mogekolo ka malapeng le ka maanyetsong ka gona ba ga magopa ba sentse ba re edwala ba phase ba re go phasa ba ye ka kwa gabo le gona ba phase
ke moka ba tloge bana bao ba banyadi ba tlo nyaiša mmago bona ba a e tshwenye ba rerele ba ba leng gona kua Polokwane ba re go rela le bona ba bege gore aga ngwana lena mamang o a nyala ro mo nyadiša mosadi kae ba phasitše le bona dilo tše le ilo neagana le tše pedi ka baka la gore madiala kgoma ile go hlabiwa kwa ile go hlabiwa ke bakgonyana ba go tswa Polokwane e hlabe ke ba Tafolokopo ke a bona ba e hlaba ba go e hlaba ba ntšha ditho tše di tshwanetšego ke moka ba tloga le tsona ba diša Polokwane re bolele mamo kae le bolela letswalo ka Mamone ke lebogile mohlompheng ya ke dumellana le ntate Letswalo why thank you ntate Letswalo Moruta ya a ke re gantši ka lenyalo mehlobolo ga e swane oh ya mehlobolo ga e swane oh ya ge bakgonyana ba kua ba tlile ba tlo kgona go tseba re ka segaga bo bona ba tšea eng le eng le lenyalo ke la go thoma mathomong le bjang fase ntate Letswalo ke a leboga o nkwešiša ya ke dumellana le ntate Letswalo ka lebaka la gore lenyalo le go tšerwe ditho tše di wrong di a dirwa mohlobolo e le ge o e ya ga magopa ba le ba kua ke ba ga motšhoši ne motšhoša ba motšhoša ba swanetše go tla ba tle ba tšee tšwanetše di be di tšwa kae di tšwa ka lapeng la bagadi ba gago ene dithetho wena o ka se apeše ke batho ba ga magopa gobane dithetho ke tša go thekga letheka le pelego ya mme ka gare ga lapa ditlogolo ge di le gona di emela bo mma go bona di emela bo tata go bona ka moka legadi ya tšwa moo koko le wena ge nke bo se gona mo go swanetšeng gore o ye go ba rakgadi gona ba kgona go ba dikgadi ba kgona go ba borakgadi ba dikgadi ke mosadi ba ke borra e šita moroka le go nyalwa ge e le gore mohlomong go na le se ba sentšeng ba se phošolole le se gona lefaseng la ka keno go na le wa tlo go emela koko jwale malapa ka moka solang ka gone a le gona ro nyaka ditlogolo tše e leng gore di tlo kgona go emela mmereko wo moroka ke dumo tšea motheletši o momo ya ke no dumo motšea dumela Good FM radio le kae le gona re ile ra kopana le yona ba hlaba kgomo ka lapeng le la abuti a rena bela nna ke a tswelela ke a botša gore na kgomo e ke ya gana ka mela monyanyeng na ba re ke ya ka monyanyeng ke rata go nyala ngwana ka mo ke go nyala ngwana ka mo bele le yang ke molato o mogolo ba re wena kgomola ngwana o ka se re botšeseng go ile yena mosadi ono o labe ba mohlabisa a tla le polelo ka gae a gape polelo e labe le kgomo e la le hlabile ba re a sala dia tsona ba re a ka hlabisa bele go nyakega pudi le jwala gana ka mogabo mosadi nnete re nyakile pudi ra dia jwalana jo ba bonyakago ra ba botsa ra ba ra gopelela le yena o nobola a dirile go molato tshwarelo mara e be le bonganga ke dintši a se gore di dirwa ko gore batho ko gore go sa tsebe kwa gore na batho ba re o se ka re ko wena mogolo lena le bana le ka sempotese yaka mokgwa ke ratang gobane go rata gaga go dia phositše dikgolo le melato mhlompe ta ke botšiše gore re boloke nako godimo ga taba tše e le gore mohlomong mohlobolo o tswile o ile malapeng a e seng ona go swantse go dirwe eng mohlomong ge wena o ka re fa maele mo godimo ga taba e tabe kgolo e botse e no ba go no hlaba pudi wa ba tsebiša la kgopela tshwarelo la dia le jwala batho ba keteka
re kgopela tshwarelo jale re iphošolola ka gone kgopela tshwarelo goba re dirang gape ge gone bele ke itlale se sengwe ke re monna e nyaka go tloga e lokišiwa ene ka pela e nyaka go lokišiwa ka pela kudu and then ye ya lenyalo re ikwele o ikwišišitše le ikwišišitše boa buti o ikwele o ikwišišitše ya re ya tabeng ya bobedi ka lapeng la koko ka moga koko go kwagetše gore go ile go a tšeiwa motho a tla a khutšwa ka mola gae ene e be e le motho wa go tswa dinageng tša ka ntla kere rudi yake o na le monna aga monna wa gage monyanana a gage o hlokofetse a le makgweng mamolaile makgweng bjale o mogolo a bo ge ba mo founela ba re gomme ngwane ene o hlokofetse ba mmonetsetse le matšatši ga a tloga mo a re ko tšea ngwane o weso ke mo ise gae a kere ka moka tse ena bolela le motshadi ya gage ko nna a re tsebe tselo ga re di tsebe monna ola ke a bona ba tloga ba ya ko lengwanyano wa morodi yake ge ba fitlha ko ba e ba olela mobu ra tseba gore ba tshwereng ngwana ga a tsena a re dumelang a wa ebile a tlo robala ka mo gae ga re tsebe gore o tlile a tshwereng ga itshwaretse peke ya nagagwe emapele ngwano ke setlogolo sa gago ke motlogolo aka o tlile le mobu wa diboko mo be go ne motho o tlile le monna gage mobu o ba tswantse gore ba o ise bosampiki bjanong bona ba re a o a re lapile ba robala mo gae ka mobu oo ene nna re tsebe seo ao wa re tseba ge e le bana ba re etetse gomme bosasa ba re ra feta re fetela ko bogadi ke ge ba iša ba fetela ko ba iša bona mobu o a ke re ba tsene nao ka mogaka ba letse ka ona ka moo kgante ge ba tloga moo mobu ola gore ba o tlogetse gore ba e rileng a re tsebe gona bjanong ko gona re thoma go ekwa ona ngwaga ono le kwa go reng ngwaga onao ena ngwanyano ba re o boletsana le ba bang o ntsa le nna le gona a re gomme re ile ra tloga le monna ka ra e ra robala ko kwa gae ko kwa gomme re tshwere mobu oo re tshwanetse gore re o tšere nao botshampiki ene ka nnete re ile le ona mara re tso robala ko kwa gae ge re tloga ko kwa gae ra tloga le ona re o isitse botshampiki gape mo go na le bothata bo bogologologologologologologolo bo e leng gore ge re ka botšea gannyane go tlo fetša ka mogare ga lapa le go etla mahu a semaka a go se fele lapeng la koko a go kgonagale gore setlogolo se ka tla le arawa a wa nteo ga e gona eo ka re bona gape ke kwa gore lena le tlile la robala ko kwa gae o tshwere mobu wa mohu wa gana a gana total e fa buti ka mo a re boleng a tsaya se bohloko keng ke kokwaka o dula mo nna ke agileng ke malome o tswile ka lapeng ka mo ba nkgodišeditseng ka go lapa le tswaletše a go sana motho jwale ka motswadi o ile ga a botšiša sister ga nyako thula nnete gore go riagetšeng nnete re e kry-a ge re tswa re ya bathong ene se bohloko ke gore ke malome na a dula ka lapeng a phela a llare
e bana tla le nthušeng kamo a ke kgone go robala ka molapeng le rena ne re ya re dia mediro ge re fihla ka kua o ka se dire modiro ka ga magolo a go wa palela ko go robala go o dutse go ba le nto e go rakang e reno sepele wa ikwa ka lentšu goba go diregang go ka no ba le diphapano tša polelo lena ba leng ka le molapeng le ka molapeng Ya. wa feletša re no nna ke a ngala wa tšea koloi wa tsama mara ke lapa le e leng gore go letse ka mogare ga lona o gotišitše ke magolo ago gona ka mo gona ka mo e be le iketlile ka mo ne re iketlile a ke botšiše ke kwa go thwe le taba ye le ikgwetša ge le tswile le bathong ga gona motho motlho mongwe la go nkala le ka gore man tla o re tlhakodiše mo godimo ga bothata bo go ba go diregileng ne ba etswa bo makoko ne ge ba etswa ba ya mo ne ba ya go ne so ye bohloko ke gore ne ba ya ba thuša ba fihla ba re kwa lapeng ba lokiša mara e tla bang kore gone jwale ga ba sa kgono go dula ka kwa lapeng o ba itse ba re ba lokiša goba ba lokišitše mara fela a gona diphetogo a gone diphetogo go dipo ka mo ankele o mogolo o tswile ge a boa a tla le motho a tla a re o lokišitše go ba le magotlo eba kukunkane o se eba re lokiša se go tla se ebile ga ke sa name ba kgwagolla that's why lebile re bogetse mokgekolo reno a tle ka kua lapeng a tla dule ka kua lapeng le nna gape moroka mokgekolo re ke llele ebile ga ke sana le meogo no that's why ke re koko o ne mathata moruta koko o ne mathata mantši kudu a e leng gore o lebagane le ona ene o swanetše go a lokiša ene nako ga e gona re ka se re go swantse go thomiwe neng gore iweng fela dilo tše santse di diriwe ka lebelo ke kwele le re abuti tabe le ena wa e bona ga le ka gae ga a robale ebile o feletse a tswile ka gae ke yona e dirileng gore a feletse a tlile kwa ke dula o tswile le ena o ile ga ntho ga setlogolo after seritisela a ke robala go ne le ntho e nkgatelelang ke kore ke robetse le motho mo ke leng gona mo mpeteng wa gago mo mpeteng mo ke robetseng ntse ke a kore ke robetse le motho moko dale go thoma go ba le segateledi a ke re phaga mona le gore mo nteng se mo masenke go o ka re masenke a gata ke se seng kwa godimo ke nape ke felele ke boroko tšatši le lengwe e be ke tšhabe ke go o mongwe wa ga maganedisa ke ko robala mo ga gage mosadi o kae a ke ne nae mosadi le anwa ee gape o tse gore maemo mohuto a ke a tsebe gabotse moroka mare ke nana ke re lo feletša o phela ka ditagi gore motlho mongwe o te kgakantšhe maemo a majalo ka seo ke se be ke se dira ka gore be ke fela ke ba founela mola gore banna gape ke a gobala gore ke nwele botswa 8 mo mmeleng ke gore a khona go sa loka selo jwale ka mo ntlong ka moko bo a tswa mo mmeleng wa ka ke šala ke le nna so ke gore a ke robala ka mogone wa kuša gore maemo a palela le ditagi tše o reng o ikgakantšha maemo ka tsona tše ke reng ke ikgakantšha ka tsona gore ke kgone go robala mara go pale go le ka mogolo ge o apeile a ke tsebe se ile mogolo wa ke gore ke nyako no kwešiša mo godimo a maemo a mohuto ge o apeile gona melatša ga go tsoga o hwetse e feletse ke bothata bo bongwe bo be ke kopana le bona ke nnoši ka mona lapeng ka gore be ke re ga ke apeile foroga ke ile go lebelela dijo tšela mona ke kry-a dijo tšela tšaka di se ka mogola ke di šeleng ka gona a e le maka kwa mararo o hwetša mabedi thome ke makale ke re mara ka gore ke khurumetše dipitša tše tšaka tše ka ba ke eng ntho e khurumelela dipitša tše ande ke dilo tše pedi mola le magotlo a wa kgone tse gorena magotlo ena ba ija mara ka thoma go khurumela tša go ja tšena gore a se ka kgona go di khurumolola gane magotlo a tlileng ke a mantšhipa banna ba gešo kore se se le mongola kore a ka re a tletše ntlo ela ka moka
a tloga a ithula mo fase mo foundationeng le ditena tše re agileng ka tsona a thula le letena tše a bonala neng kapa neng goba mohlomong a ne nako go tswelela mosegare bošego go no swana mosegare bošego go no tshwana a no tlala ka mogopo jale bošego o napa go ba ka kudu mo go ona ge o tsa Moroko o bontšhitše tabeng wa gore taba e nyaka go lokišwa ka pela a go sa ne nako ke boifiša ke gore mohlomongwe ge koko a ka re šia ka baka la go boifa maemo ao e leng gore mohlomongwe le lebagane le ona go ya go diregeng ene nto be go dira gore like go bona koko o ferekane ke eng malome wa bona sewe sa go dira gore ke nape ke ferekane ka mokgo ntho ya go ntshwara gampe ke ye ya lebitšwe ka khumana gore go ra gore nna ga ke sa le mna motho a e sa le nna ngwana ka mola lapeng ka babante ba ntheology ina le ke go tšeng ka lona o reollotše leina e bopa ka mabaka a re go eng ba re ina le ke le la tate mogolo a se la ka le tshwantse gore le be ka la buti ake mogolo okay bothata ke gore ba mo theology leina ba fetša ba se mo theelle mabitleng a batho ba ga botate polokwane le fela le ya re sa le raya nna le ana ola ausaka ola be re ne nae ba rapeša nna ba nkapešha mobu wa mo go tate mogolo ba go apeša ona buang kore ba o tlemelela so like ka le lešela so mapele bo šika le mobu wa lebitla mo go wena ke nka se bolele maaka ke bolela nthwane bole mara dilo tša mogalabo o tla ba le mosadi jwang o tla bereka buang o tla ba le tšhelete jwang a le lebitla ka boyena ke ntho ya go ntla ba yeo rena gane koko lena le dumela jwang gore mogalabo ba mo apeše motlamo wa mobu wa lebitla la ragolo wa ge mo go yena ge e le gore mogalabo la tšatši le a tlhokofetseng ba mo file letswa la gore a tšee thipa ye go totoela ba le monno o santse a tla tsamaya betha ke batho o apešitše ke ma mobu opa ke bekisa ya gona mo aowa koko baneng ba ga go swantse o be le maatla tate mogolo o apešitše ke ma mobu ba di dirile a le gona di dirwa ke mang di dirwa ke mang tšeo le bana le maeko mohlomphele dilo tše re ile kua polokwane re ilo phasa